So ni vone live video ya Gagashi on Facebook laha a kha addressa Tlharamuka Mugaza, but ka video liyani a nga kaneti leswi nga vuriwa hi Tlharamuka Mugaza, ku ri mhaka yo chingela Tlharamuka Mugaza in a way, kumbe ya ku poyila Tlharamuka Mugaza in a way, but ku nga ri ndlela ya ku rubbish ti-allegations hi ndlela leyo. So i ku mhaka swa ku a fika ku, "Hey, wena Tlharamuka Mugaza, get a life," and all that. Swa ku loko u languta life ya mina, swa ku ya wena a yi le ku muvheni hi ndlela leyo, so a ku nga ri na swin'wana. So a nga, that's why loko mo cheka minkarhi yo tala Gagashi loko a vutisiwa ku yi ku hi BM, it becomes emotional, leswiwa swa ku a nga za a rhuketela na munhu kumbe a n'wi rhuketela hi kokwana wa yena. Loko munhu a n'wi vutisa ku yi ku hi BM, u ta twa ku, "Hey, yi le ndzeni ka buruku ya wena, pfula buruku yi vona," kumbe, "Yi le garage ya wena." So sweswo, so leyi ni vulavulaka hi yona i inani kandziyiso hi lowuwani wo walowo ku loko a vutisiwa hi BM wa kwata, hi lowu kandziyiso. Hi haka, hi haka, hi veka laha hi nga ta yi veka kona. Yi kwini BMW? Famba pfula garage ya ka n'wi sweswi, ne i pfula, i hlometela ku na ni yi tise kwala ka n'wina. Famba sweswi, famba, huma sweswi, hambi mina yo garage kona mina ni fa ni kuma swin'wana, ni paka kwala ndzhaku ka yindlu. Jike yindlu ya cheka la ndzhaku ka yindlu, ta yi vona. Hi paka kwala ndzhaku ka yindlu ya ka n'wina sweswi. Famba yi cheka sweswi, hi koho kwala ndzhaku ka yindlu, kumbe a ni yi paka ndzhaku ka guva. Famba yi cheka ndzhaku ka guva. A ni la ku vona BMW we kwala jiki, hlometela fasitere, ta yi vona, kumbe yi hluvula buruku kwihi, hi ta yi vona yi kwala ndzeni ka buruku ra wena. Bye bye, I love you so much, people. Karanga Productions, the home of music, present to you the return of Limpopo Poison. So yeah, mi swi twile n'wina tindleve ta n'wina ku whenever someone tries to ask ku yi ku BM wa rhuketeliwa, it becomes too emotional and all that. So yeah, hi lowu kandziyiso ke lowa a va ka kha addressa Tlharamuka Mugaza hi ndlela yaleyo. So yeah, mina na huma ka leyi mhaka, se ni hetini hi yona, ni ta va kha ni nga endli video yin'wana yo vulavula hi swa BM. So yeah, yaleyo inani kandziyiso wa kona ke lowu a addressa ku Tlharamuka Mugaza hi ndlela yaleyo. Vona la ka social media, no wu vona kwala ka va YouTube na ku no hlangana na kokwana ni run subscribe mhaka swiphuva nyopfilo va ri ahe hi mina Tlharamuka Mugaza, jaha ra ka Dakar, whatever, hambi Dakar hi le xitandini kumbe njhani kwala ka Dakar. Mina nyopfi, nyopfi hi lowa la ko va ku loko u ri nyopfi i khidya kwala kusuhani na mina, i la ku dya, la ku tikuma kha u create content hi vito ra mina, swi vula ku ri yona you are so irrelevant, because loko u vulavula hi wena, people are not going to listen to you. Wa vona? Why can't you create your own content i vulavula hi wena? That means swi vula ku ri na ku pandza, because wehe loko wo vulavula hi wena, no one listens to you. You're so irrelevant, my guy. Get a life, because once you take your time, your precious time, u ya sungula ku langutana na vutomi bya mina, swi vula ku ri something is wrong. You still have your own life. That's why kuma ku i ta posta YouTube u tinyela ku se a ka ha ri mpundzu. Wa vona ku a ni ta ti createla ya me YouTube? I have no time for those things. Ndlela ku wehe kumbe na maxaka mi tlela mi dyi, because when you post about me, everyone to want to listen. Mi tiku maxaka hambi yini, whatsoever, your people, whatsoever that you call it. That's why vona swa swi nga fambi ngopfu, because va vona you're so irrelevant. You're very irrelevant. Vonyo hi mina tano ja, a wu nge vi jaha wena, man. I don't think nga va wa ha ri ka jaha. A se fika ka va jaha loko va kota ku hamba ya i nga va jaha, ta tshama ri jaha. So wa vona, safe like a ri ka vavanuna ka xilamasithi lama ni nga qale bafowethu, game ke game. Un'wana kandzeleri lowu va nga n'wi napa lowa va ri madamba. Do I have to listen to that? U vona ni n'wi tshike nkarhi wo leha, ni nga ri ku n'wi hlamuleni, u vulavula. Van'wanyana phela loko wa vona loko va ri va jaha va ri Tlharamuka lowa, Tlharamuka jaha ra yiniyini, whatever, I don't even know him. Ya yi tiva mehe ma ni n'wi tivi. So wa vona loko ko khoma swi tiya swinene, loko ko khoma swi tiya na vuloyi nga loya, loko ko khomanyana swinene swi tiya no loya nga loya. Fana na diya mukhalabye loyi ma 40 years u n'wi vona munhu mani ku ri, "No man, this one is useless, very useless. No one listens to him anymore." That's why na loko ku ri ku i fila ku. Relevant a re etsi kwala ka social media, but it's not benefiting you anyhow. This coming Saturday, people, Khalanga Production.